Mi certas che vi ciui ce YouTubo estas kutimitaj al rakontoj kie oni bezonas helpon, aŭ eĉ petas helpon. Helpu min, bla bla bla. Mi ne tedos vin per alia. Eĉ se mi volus helpon, vi ne povus doni ĝin al mi, ĉar via helpo estas senutila. Kial? Ĉar vi ne estas membro. Mi ankaŭ ŝatus ke mi ne estas. Ĉio ĉi komenciĝis tre senscie. Per telefonvoko. Mi estis veka dum iom da tempo, malpacante kaj purigante, attendante la telefonvokon de la tubisto. Mi ĵus translokiĝis en feridomon kaj la konstruestroj fuŝis ĉion. Pro tio mi nun havas la mirindan taskon telefoni al kompetentaj homoj, kiuj povas ripari tion kion la originalaj konstruestroj faris malĝuste. La telefono sonoris je la 12 kaj 6. Ne malbone, mi pensis. Kutime tubistoj ne zorgas telefoni aŭ aperi ĝis la 17. Kiam mi prenis la telefonon, mi eĉ ne havis ŝancon diri halo, antaŭ ol virino diris al mi, bonvolu atendi por la sekva disponebla telefonisto. Mi sidis sur la meblometion en la kuirejo. Ĝi estis unu el la malmultaj lokoj en la feridomo ne okupitaj per skatoloj. Liftomuziko iris en mian orelon. Mi komencis ekdormi, kiam la muziko ĉesis kaj pianokordo, kiu sonis kiel 3 notoj kiuj ne tute boniris, ludiĝis dufoje. Voĉo venis en la linio. Bonvenon al Budomondaj Industrioj. Mia nomo estas Samanto. Ca mi estos via telefonisto hodiaŭ. Nomo? Mi ne sciis kion diri. Do mi diris al la telefonisto mian nomon. Sinjoro, ni scias kiu vi estas. Mi estas via telefonisto. Bonvolu doni al mi la nomon por aliri. Mi ne komprenas, mi diris. Povas esti io ajn, sinjoro. Ni nur bezonas nomon. Bone. Mi inventis nomon. Haroldo Vitero. Signoro, kiel via telefonisto, mi atentigu ke fikciaj nomoj aŭ nomoj de homoj kiujn vi ne konas ne povas esti uzitaj. Uzitaj por kio? Mi demandis. Kiele ŝi sciis ke mi inventis tiun nomon? La tuta afero ŝajnis kiel ia ŝerco, sed preskaŭ neniu sciis mian novan telefonnumeron. Remodelado. Remodelado? Ĉu ĉi tio estas tubisto? Mi demandis. Bonvenon al Budomondaj Industrioj. Mia nomo estas Samanto kaj mi estos via telefonisto hodiaŭ. Nomo? Mi vidis tion kiel li es kaj donis al ili la nomon de ekskoramikino. Jesiko Gudvino. Mi povis aŭdi klakadon de klavaro ĉe la alia flanko de la telefono. Ŝajnis ke la virino batis la aferon per siaj pugnoj. Post kelkaj momentoj, ŝi revenis. Jesiko Gudvino, ŝi diris. Remodelado estas planita por la 27 de aŭgusto 2026. Ĉu vi ŝatus replani? Mi estis silenta ĉe mia flanko de la telefono. Mi ne povis kredi tion. Iu ja ŝercis pri mi. Kiu estas? Vi ŝercas pri mi? Mi demandis. La virino ne respondis dum longa tempo. Mi pensis ke kiu ajn estis ĉe la alia fino de la telefono retenis ridon. Saluton, mi diris. Jes aŭ ne, sinjoro? La virino demandis. Jes? Mi diris, ne komprenante kion la virino demandas. Mi havas rendevuon por merkredo. Ĉu estas bone? Je ĉi tiu punkto mi pensis ke mi freneziĝos kaj ke tio vere estas tubista firmao. Kaj hodiaŭ? Ĉu vi havas ion disponeblan por hodiaŭ? Kutime ni ne povas replani en tiel mallonga tempo, sed hodiaŭ ni havis nuligon. Kia estas la 15 por vi? La 15 estas bona, mi diris. Je la 15 tio estas do. Ĉu vi ŝatus komplezan telefonvokon? Certe. Mirinde, ni el la Budomondaj Industrioj dankas kaj bonvenigas al la klubo.
Havu bonegan tagon. Tiu stranga pianocordo ludigis du foje denove kai la telefonado cesis. Mi ruligis la oculoin kai reiris al la malpacado. Mia telefono sonoris je la decfina precise timpostagmeson. Halo, mi diris. Signoro, ci tiu estas Samanto e la budomondai industrio denove. Via complesa telefonvoco comencigas nun. Kion vi... Mi comencis diri, sed estis interrompita de tiui accordoi ce miei oreloi. Poste mi audis la vocion de Jessico. Kial vi faras tion? Jessico demandis. Mi povis audi larmoin in sia vocio. Jessico, mi demandis. Signoro, la telefonisto diris. Si ne poves audin vin. Ci tio estas complesa telefonvoco. La rendevuo iam finigis. Bonvolu, Jessico petegis. Bonvolu, ne faru tion. Mi faros ion ajn kion vi volas. La vocio de Jessico suffocigis en sibladon, kai cio kion mi povis audi el alia fino de la telefono estis la susurro de vestaĵoj kai pli da siblado. Eventuale tio cesis kai iu prenis ĉe la alia fino. La planita laboro estas finita. Vira vocio diris. Ni el la budomonda industrioj dankas kaj bonvenigas al la klubo. Havu miridan tagon. Signoro? La telefonisto reaperis. Ĉu tio estis je via kontenteco? Mi sidis tie dum longa tempo. Malvarma ŝvito ekaperanta sur mia vizaĝo. Jessico estis mia ex-koramikino, ĉar mi renkontis ŝin kaj mian plej bonan amikon fikantajn ĉe festo en mezlernejo. Mi ridetis kaj suspiris. Tio estis perfekta. Mirinde, ni el la budomonda industrioj celas servi. Ĉu vi ŝatus fari alian redevuon? Dum mi rigardis la akvon elfluantan el la pordo de la telerlavujo, mi ridetis eĉ pli. Jes, mi diris. Jes, mi ŝatus. Nomo? Danilo. Mi ne havas lastan nomon. Li estas konstruesto. Danilo Arencibio. La 13 de julio, 2032. Ĉu vi ŝatus replani? Jes, mi diris. Ĉu vendredo estas bona por vi? Ĉu vi ne diris ke vi havas redenvuon disponeblan por merkredo? Mi diris, sed bedaŭrinde tiu tago estas prenita de alia membro. Ĉu vendredo estas bona por vi? Ne, mi havas laboran intervjuon tiutage. Kaj sabato? Bedaŭrinde sabato ne eblos. Vi estas planita por remodelado sabato nokte. Kio? Mi demandis. Ŝi diris precize la saman aferon al mi denove. Ĉu ni povas replani mian remodeladon? Mi demandis. Kompreneble ni povas, signoro. La virino diris. Tio sonis kvazaŭ ŝi estis ridetanta ĉe la alia fino de la telefono. Ĉiam estas maniero. Mi atendis ŝin diri al mi kiel. Ŝi ne parolis. Kiel? Mi demandis. Budomondaj industrioj ĉiam serĉas aldoni novajn membrojn. Ni estas kompreneble membraro per kluba invito nur. Bedaŭrinde nia membraraj nombroj malpliiĝis en la lastaj jaroj. Ekonomiaj recesioj, militoj, krizoj, politikoj. Tio kion ni ŝatus ke vi faru, por eviti vian propran remodeladan redevuon, estas helpi nin aldoni plurajn novajn membrojn. La lumo ĉe la fino de la tunelo, mi pensis. Kiom da membroj vi bezonas? Mi demandis. 1,000. Mi konsterniĝis. 1,000? Jes, signoro. Alie ni devos konservi nian planitan redevuon. Ni informu vin ke la membro kiu planis ĉi tiun redevuon petis komplezan telefonvokon. Ĉio ĉesis je ĉi tiu punkto por mi. Dum mia tuta vivo mi nur kaŝiris, farante nenion,
ne farante differenzon. Mia buŝo ja sekiĝis. Mi ĉiam pensis, ke ĉi tio estas nur afero kiun homoj skribas en libroj por esti drameca. Ne estas. Mi donos al vi 1,000 membrojn, mi murmuris. Ni el la budomondaj industrioj dankas kaj bonvenigas al la klubo. Havu mirindan tagon. La telefonado finiĝis. Mi pendigas la telefonon kaj rigardis ĝin dum longa tempo. Ni estas planita por remodelado merkrede, kaj iu havos komplezan telefonvokon por aŭskulti miajn finajn kelkajn spirojn. Se mi ne donos 1,000 membrojn al budomondaj industrioj. Estas amuze. Mi ĉiam volis aliĝi al elita klubo. Kranio kaj ostoj, nova monda ordo. Mi ne certas kiel mi aliĝis, sed nun mi estas membro. Mi havas ĝis ĵaŭdo por ĝui ĉi tion. Kiel mi diris en la komenco, eĉ se mi volis vian helpon, vi ne povus helpi min, ĉar vi ne estas membro. Membreco estas nur per invito. Mi invitas vin. Vi povas helpi min. Nur telefonu al 630 296 7536. Saluton, mi estas Erikso. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton aŭ klaku la ŝatobutonon ĉi sube, ĉi tio helpas la kanalon kreski kaj tiel ni disvastigas hororrakontojn en Esperantujo. Se vi ŝatus aŭskulti alian rakonton kiel ĉi tiu, kie aferoj okazas senkuntekste kaj evidente kontraŭleĝe, sed la roluloj agas kvazaŭ ne estas tiel prizorginde, spektu ĉi tiun filmeton kiu aperas sur via ekrano. Estas 3 rakontoj tie, serĉu pri tio kio nomiĝas 0,000 karno. Sed se vi ŝatus ion pli misteran kaj supernaturan, spektu ĉi tiun filmeton kun la ruĝa telefono. Ĝi havas tre interesan koncepton kaj estas eĉ eble ke vi ne komprenos ĝin unuafoje. Elektu unu filmeton kaj ĝuu la rakonton. Ĝis poste.